Siin see on. Kuupäev on 24. juuni. Tundub, et leidsin koopa. See mööbel tundub käsitsi tehtud. Oi, nii. Keegi ei märka. Ehk puder. Ja puder. Ma lugesin. Kõik oli endast väljas, ma... Mida? Mu tool! Minu puder, kes sa oled? Kuidas sa siia sisse said? Hoid keemale! Pane tuli põlema. Olgu! Hästi, me saime su kätte, väike võrukael. Mida sa meie koopas teed? See on teie koobas. Suurepärane. Mõttemängud, ma tean sinu suguseid. Ütle, miks sa siin filmisid ja puutusite meie... See, mida teadlased räägivad, on tõsi. Sinu hambaaugud on kohutavad. Kas halb hambahügieen kuulub su tõred olemuse juurde? Ma ei tea, mida tõre tähendab, aga ma teesin, et see tähendab võrukaela. Seega aitäh. Me otsime teist vastust. Oh, ei, vabandust. Ma ei leia seda. Siin on liiga pime. Nii ere. Kuidas me peaksime sinuga leppima, kui sa meie tulekest laiali loobid? Mida sa seal kirjutad, las ma vaatan? Väga kahtlane. Jaa, see on väga pealetükkiv. Jääkarul on liiga palju saladusi. See pole pealetükkiv. Ma uurin kohalike karusid. See on minu tunni ülesanne. Milliseks tunniks? Lasteaia jaoks? 5-5. See on keskkoolikursus. Ma jätsin paar aastat vahele. Nali on sinu kulul. Me kontrollime seda. Meil on sinu seljakott. Ma sorin sinu asjades ja saan samal ajal vastuseid. Mis see on? Ma söön su asju, mis tunne on. See oled sina? Jääkaru pole kuna väiksemat inimest näinud. Lõpetage, anna see siia. Sülite välja, sa ei söö neid õigesti. Ole lahke. Need on veidi vürtsikad. Issa, need on nii head. Kas me saame veel?